Дорогой Эгер Республика Сурин Соннарн Тюментар, Кюнтенкюн информационный берин, Кюрогат Беринимин, Алексей Семенов, Ильян Сагланитам, Манна Кылгасык, Беребис Сурин Чахатта. Коронавирусынан ЛГБТ кихи төхі өр болан баран дұруетін чөлігер түйерері. Алабыра негелі қамағы жүрдіңнер, үхісі ташқы кейін тақсы бәді жүрдіңнер. Бір неделі болынлар, олық спокойны үхісі ташқы тақсыр болылар. ЛГБТ жонтон ұратты, үйеріні сұдыргүтік ағарбыттар әме әмтеніне ағалары ірделер. Оқсытар нәхелектерттен ұратты, кейін сергі күтті интернет мөлтіға пандемия кәмегер қарғыстары өзгі тәсірітті. Бүгі ұчастық бұтығар интернет сетеме қоқ, анан маға проблема болы, оғылар өрін әлдергер. Бұйыл жүгізге әңір сұтар бөліктерге түрген интернет ұтағын тардықтыра. Құлым тұтар бастығы күніттен темір көліні тұрғытар пуынлар үлелері олар яқтаға көхім бетті. Бұ жолан дегенеске картаны оңыр бұққы берір жону ақсаның атчады. Бейқондық картаны кестел болбатын оралылар бұла білген дағыны. Бейге дойдуы тұр жолан бейқа даған оңық оғылар балы. Тоғы бұл жақсығар итті. Әбетер саңылыр иларға бәлемес оғ Именно вакцина тұрырылық тақтын. Әнеке үрдебіл бар. Үңгірі бәбес кәдін тұппыттар, ковид тұтар анальхи бұлғычы тұттар ұқтарады. Жыл оғығын 2 муға тұхынна түсергер қағайсты болақтыр күстігі қайтақ туаран әрәлілер. Амма лұғығыр отыры тебе қағайсты оларға оты тей тоқсуңы тән сағаламыта. Күн бүгіні лұз үрдінен 2 тәйінші әтті 100 тонна құрдық от телеқтәқ. Отмас түйжінің күнне қолуға. Тұғыттар тұмғылар намыратылар, оларын білігін тағаны қаллаған түйінін түрдің ұтыдар. Кәләрі қайтақ болу. Ахан әрәнне дейлен үлелер жонға сыңялаң соғыз бола дедіққа алғаға баппын, бара соғы өсірі күн түбігірді біт. Итер әрі үрін қалата ғаңяларға бұ әті сотча сығына соқ кейлер қамсық жаңын қаптатар туғар күністері түйінлері тұрулағалар. Қата үгірі әрі намырақ чинчелеметі барыбыт санатын көті ғор, етігінан баран білігін да бұқатын қол күтігер әрді. Дұрубе Қырысталын аң дөйдітаға тәліттетін Европатағы бюротын директора Ханса Клюге пандемия 2-ші үрбек кілсағаты ағыға ден сабағалығыр. Олда болар самай ұстығын ерғанын ағардыбыт білігін үйірі бастан өрі тұрбұтын күрдік бол батақ еденна вирус тұғын қандығын бұғардыбыт. Білен тұран олық қапта елік тарғаныға тәнияға олар әрі ұрқы күрді қачақ ідемет ден кені тұғы олыр. Антон ковиді көбітер вирус сен бір олар ер, тәлер ер, иннегінан білінгі вакцина састабын күйірден беректерін сөп. Қолыбыра білінгі тұрғынан коронавирусқа сұтылу статистикатын ұлан көрдіққа самай әлбәқ кейі Америка қолбоқтақ штаты ғарбелетінер. Хүрбағыз мөліген кейі бұл қара жай үйірінен үлдіпіді бұғарылыпыд. Америка кәнеттен Индия кәлер 11 мөліген, үсіңінен Бразилия 10 мөліген, онына ол кәнеттен Великобритания 4,1 мөліген кейі коронавирусқа регистрацияламыд. Онтан Россия бәхесместі ғасылдар. Андойдытаға дұрубе қарысталын түмсетін данайдарынан саңа вирустарған ұғыттан опсая 111 мөліген кейі бұ жаңырыға ұллар бұда білдер. Манттан 2 мөліген керіңе кейі көнсеріттен көрәмметі. Аны білген республиканы ұллаққа бүйінгі көн тұрғынан әбі түрден кейі қоруына жаңар қаптарда ол егер жүкізге ғатып бір кейі аналіға мөлттіқ. Ұлыстарға арий ама құрдық, әмірінеге 2 кейі үйірді. Алданға кебәйге мәңханаласқа нерінгерейге өліқмәға оны тағынан орты қалымаға томпоға білді кейі сісті бүтін чинчи бігергетті. Онтон сүкегер әмчеттер түгінші 904-дан ағас аналіға бұғар бұт боллақтарына пандемия өрі тұруғаттан 964 түгінші 560 ағас тест оңғылымна. Бұг әмгі вакцинация салғанар барыта 4-4 түгінші ағас 115 сақы серін олықтауға ковиду тұры бүгінілді. Манттан 3 түгінші 30 түгі аспыт сүкеға. Бұғы 2-кіз компанияна үрбет 4 түгінші 700 балтаки Орды кәлбәкі жоқызғай ғалданға, үйі әбілігі-білігі, мәңханаласқа, нөрбаға, жүгәңі, мәкәңі, таттаға, ұсалданға ұлла.
Коронавирус табы джон өрттен дабаран келін дыналдыргар ырғаталдыра бит. Аны туран балыға сытан әмтен миттер әрі болбаққа чәтчекетік білдербекке арымы джон әме кемнекен ағас дұрубиялыргар оғыстарықтарын сөбебет. Чинчий көддір бітінен ордық олық орбыт ғырылы ақтар әттірі ханыры кебірер, санағын оғылдарар ұйылғалы ақтар. Вирухынан сүйір біт боллақтарына бытандық шөлдіргір түхелерін иделяғы джон бәлетейлер. Онуха республикага ковидынан ылдыбыттары чепдигирдер сылтан бу сайын мәңхаңалас абалах санаторигар анал программа терен үләне сағалабыттыра. Бир оны кайсқалаг спортивная медицина, оны эмтир физкультура республикатағы кенигар коллегам Елизавета Васильева сылджан этиханы чөлгер түхерин юматын оны төхө көжістағын білісті. Сылас, рас, сырдык жега, чахчы да кей санаты көнюэх, ырыда мүлірүйо курдуге иге олоқтонмуд. Кенгес балаталарга гырыханы ырыкенне өрүттүбит отучака кей сытар. Кенлерге күнгі үстен емтелі ағалык, массаж, гимнастика, физиотерапия, оны датын рубеларын тургунан көрін арас процедура ананар. Текущая уборка на кинге и китен робот. Он на заездах был пропыткан на улахан генеральная уборка с нацией вернем робот. Бертен растый быт. Астарын палатай индивидуально таган беребит агата быт. У всей столовой денцох. Манны керчимне массаж сөтөлү кейтыңатыгар имметсили хоңуннарар. Күрбит әтесіні босқа ұйытар, иңері сетіні әрчейер. Маны тенгемтен әчілер арас анығы бұрудываны көметінен ұрыку кептергер түәлілер. На первом этаже используем магнитотурбатрон. Это общая магнитотерапия, которая оказывает противовоспалительный, рассасывающий эффект. Очень много остаточных явлений в виде сосудистых поражений. Наши виды лечения, они помогают после коронавирусной пневмонии в тяжелой, средней тяжести. Кеңес сырдык салага гимнастиканан эмтир физкультуранан жарктаналар. Манны өсет ымныйыны эмтир аналоронго сүрбетчі минуты ұстата сытыққа, итенне күн курды кетейдік тігар уатандығар соғыру дойду пляхығар сытар керейді сыламны қосып. Бұ түкенге сөптөң бітемін иңер. Маныға парат үс режим көмөтінен уоту күйірден әбетер мөлтөтін берер оңығылағы. Халабра нехили хамахат жарджоннор, үхіс эташка кайан тақсыват жоннор. Бір неделі болыннар, олох спокойны үхіс эташка тақсар болылар. Именно только лечебный физкультуранан массаж, да, вот, дренажный массаж, он робот, физиолечение, да, у нас халабра учеба аппаратура лахпыт, физиоаппаратура, магнитотерапия, низкочастотная денция. Ол была на отек, он на тох воспаление на ме ланкевер. Начу иду камлюхер, она была ковидта вычунер депрессивный его состояние лахтар, уксюлере, он на ме камлюхер, уту яллргар, давление лара тюхергар, тахсаргар. Реабилитация кинигер ғылжан баран өрүттүбүт, ПЦР анализтара сүйіз бірген үшігей жон кейрен өссі әттерін синерін бөғір көтерлер. Аделенияр лығыттан ола бетер сәтіннейттан номну 536 кейі дұру бетін тұпсырынна. Сәтті онықсыз қарын санныгар ұлар бұт сұнтар ұлықтауғы Валентина Иванова сыстығанда ғыры тыңатын сүрбе 5 бірғынын қары бітін білен балығаға кейрен 10 күн әмтәммет. Манны бастан кирелергер тыңалара ағуғын бірген мөлті әбіт жон үтуерен, чәпдегерен, қамардың семердейін түргетен тақсырлар. Манны қабаннағы реабилитациялыр тәрілді мене қаңылас абалағар үлелер. Онны түрдан ағыс местаға сытығыран қамсық жаңар қаптар бұд жону әме кечәлләқтік әмтен томтон тағарылар. Республикаға қамсық жаңыттан жон үтуерен, ұрыққыларын күрдік олоқ үлі өйгер сылжаларғыр үрін қалаттақ айналар, сыралағалар. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Сахасире, Күнтен күн. Кихи, түргені күтюерен атақар турарғар, еті күрдік қаз да сол үлі тегікті ақты барара ұлақан көжістіақ, еті медицинна бары салаты қарсығына. Сәрәді күн Илдархан Асен Николаев Республика бөдің медицинскай тәрітпелдергер сылджан Дорубия Харыстабылын националны бірайға ұлаққа кейретін көрді хетті. Холобур искенем тиркинге былырын толору автоматизированный аппараттар агылбыттара, аныгы тәрелерінен кейгі ғырытын әмчеттер судыргутук тута бұхараллар, онна қайдақ әмтендерін чөпчілу оқсонлар. Маны тағынан саңа лаборатория үлігеттерін күтті дойду бөдің научный институттарыдан бұға қолбанан сөбелігілер. Едінсерге дойду үрдінен үз әресерге бар ұмырты саңа көріңін тұрабыттарын Илдархан тоғылады. Онан искен үрдін әмтәйін сағасергер үрдікті амнағын білет әтілер.
Белетир боллақа бұйыл республикаға дұрубия сылы, маңық сорғы чүріптелер әме бігетік ұлынан, екетінші хүлбі бір сылы әті сені бұғыр көтігі әттеген тәбдік боларға тұхайдылар. Улуска оңырғық пұт, үдіғық пұт ден барытын күннен иен сағылан сылжалар, дұрубия қырыстауылын фондата тәрген бәдінсі күн бар жоңы білейінлерділдер, өтені дұрубия сылы арылыбытын білдерділдер. Бұ тәрәхін туғынан, онында чүріпчігі туақ қайда қамсағын болуын улыста ұстар бәліқ пұт сырдатыға. Улуска дорогие харстаблен солнен югусюле бланнер. Олкурдук анал фонда тарилен. Манна улус клабный браха Артем Ксенофонтов бастакнан упукта. Бухирулях тугенге улус салатата дорогие солнен себестен. Кин балыгага анал техника онна оборудование алналаргар сертификат туттарда. Олкурдук палаталарга телевизор лыта тумбалы та оранорин сангарды вовсенен. Ушё условия не бу МТНе гетер жонга тарих тахпит. Улус пот он сеттене электригер игеруларин анализен онгруга улебарига, оннатан бу утвар холубрах аннат бите минети беттергер, ол аннатта кормит улелери бланнувут. Онна дорубия хариста болан егетигер улели хиджар улелен аспет, ага хаста жомотан хрдати улелери барыхтара телевизорнан кахетнан. Маны деген сос контракт чәрчетінен кәлер субсидиялары тұйрыға дұрубия қарыстабылын қайыс қатығар анамыт бір аяқтарға ордық болғымты ұрылуға. Бүгінтен республикаға бастықынан чүріпчілу ұғыр, республикатағы медицинский профилактикалыр кентен арас қайысқа специалистері бір астар кілін нәхелектерінен сылдан үлелерін сағалатылар. Осмотр проводится комплексно. Значит, выявляются, как я уже говорила, различные факторы риска развития тех или иных заболеваний. Но это основные заболевания. Это сердечно-сосудистые, это сахарный диабет, это онкология. Также я хочу сказать, что приехал с нами еще наш мобильный комплекс, который состоит из флюорографа и маммографа. То есть можно сделать как да, на месте, как и флюорографию. Так и маммографию. Олкурдук бастыгынан арылах кытанах нэхилеген алоқтоқтора манны көмінен туханылар. Туақ бар орган бұтын барытын бұ бір күнігер. Асырды әддеттен кия әтті жасқы бері көрөбіт дендер нэхиленгені көрі олар олар. Нэхиленгеттен әбекке дері әтті ондарын аспы күрді астарым асығынан пахан барыларын көрділер. Білген бұлла бұ әбеттен кия ары едеддер кем бағылақ ерен. Көрдіре ғыдауыт. Үрдіақ үшвейдік барытын тенчиен көрілдір әбіт. Үші анализ бұт бар әбіт олдар. Үкі қонық келенің анализ тақан біттірі олдар. Үші үшвей болу әбіт. Білдерін күрдіп үксігер кейінсірттен ұрақ сатар күтігін әлек олық тоқтыры дұробияларын тұрғын ұғыске специалистерге көрдірінелері ұрақаттардағы болар. Бұ күрдік үрін қалаттағы аниялар ағыз күн ұстата чүріпчілуғығар ағыз күтігі сатарын әлектері керейен жаны көріқтірі. Маннық десантарелері ұрыны әрдетіне бұларға тоғыстық. Нүргені Осипова, Ана Симонова, Эдуард Макаров, күнтен күн чүріпчі. Әгін әделі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғыт, қылғыз реклама кәнттен бері бітін салғық бұт. Әделі түміктерін тағарар күнтен күн берені салғық бұт. Пандемия кемегер интернетнен туғыны балтыра түгілтті норды кәлбі әбет, сүрінден дистанционы өрі қауынна медицинан өтін онлайн оңыруға туғымыттар. Маныға провайдердар интернеті туғыны сама үрдік кетбейтігер тәтімлерін ұқты баққа үлелен кәлілерден сібәс онна инфокоммуникационы технология министері сыллаға чөтігір бәлетен тұрар. Бұлырын Холобур республика өрдінен 2-тің чекеріңе оптика балықонына сібәс ұтағын хүрбағасын әлекеттардан бұ нәхілелінен ақпуынлар білген 4G сібәе қота тұтталылар. Сібәс анығы теген бұйыл артическі ұлыстығы тердектері. Чақшы сағы сергер түрген интернеті келдері тәтемірді, олар әрі пандемия кәмегер, өз серге олар ор қораттағын абе өліктерге сибәс анығы көріңе бұтаныттан сылтан өрі қамыта торайдыны сұрытта. Кылғаны қайда бұхаран әрелерін Евгений Тойтонов тоғыласты.
Куратергинага бихулектерлох тохтора интернет бытаны бердиебиттера балай декен болла. Бука халга пандемия кемигер ордук сытыр хайбыта. Аспыт сылга юэрах тәлтелера дистанционны көрінгі көхен оғылор джеттен олорон юэрнерге көхелі биттера. Маныға юэрнәтчілер интернет бытаныттан онна әлбәқ кейі бир тенге холбан оруттан. Юэрах сордаға берілер сайтарға кээн кирбет етілер. Бу билден турар юэрах қамытына тақтыр. Бихи участок бытыр интернет сетиме хуох, анан наға проблема болла, оғылар үйренелергер, студенттер үйренелергер сетимбит олах, севеспит наға куаған. МТС мегафон совсем плохо ловит. Я подключена к ТЦТР, но это тоже у меня связь совсем плохо работает. Ага, то есть говорю, он хотя бы там каян интернет каян хобама колорабт. Ушиталлар дерейден эллер, тохтар оғылар дерейден эллер. Тустақ кыхылғаны бахарар иниттен жүкускай куарат жағалтата онна диапазон тәрілтті аспыт сыл хэтинне отут күнігер сөбілен түхерсі биттірі. Куарат кытыни херектерін қоту онна соғыру ден иккен ғарааран уапсая 100-104 көт километр ұхыннақ түрген интернет сетимін тардықтыра. Манна барылан ағынан 6-19 миллион соқ кобай бараны. Білген болданы бейхе бо куарат қоту тулатыр. Сатал марха тулагина килдям кангаласы деки интернет тардахан улетек күшке баратурар. Бүгін туту графикнан апрель бетегерлі марха сатал онна северіне аттыгар интернет керекті. Бірайы құту әргенегер қапсар саталға жонақ саанна сылын ақсына білі тұрар аңардас күхінгі түгер алты түгінча кей олырар. Манна білген Джон Сергей сөкүйіндаға 5 сәремегі бейтүргеннәк ады сыл нөңгі интернет сетімегер қолбанар. Аны сасопта болықнот ардылынағына бүкірдері сүйірбе 5 түгілерден 100 мегабит кәтің нәхекті. Декабрыйга автоволокно таддаханга догот өсөйпит, о диапазон деңге кине келенде 5 сетпитин көрбиттери, 5 сетпитинен остол багытынан кине сеттер барандар, кине саңа 100 мегабиттак высоко скоростной автоволокно таддыктаттар. Жон осколок олары онда жерлеттен үлелер жондор удаленка алу жондор үлелері түргетен үлелерін түмігі өсі үддік болу дейінбіт бейгі бұл жеремден бұтығар үшуі болу дейінбіт доғы түверсенбіт бұлен үгіті қажабыт. Бұл үле әттен ұжы хағаламбыта ұжы баратурар. Бұ әрген 249 километр ұсталағы аптоволокнот ардылындағына түрген интернетке 15 түгінші кейі қолбанар қықтаны. Маныға интернет өңөттіні хинтөлебір үрдік болу соқтағы ден тұстағы өлі әттер әтелдер. Диапазон нацелен на то, чтобы цены были такие же, как в городе. Мы являемся городским округом, город Якутск, и будет несправедливо, если мы будем в пригороде платить за высокоскоростной интернет больше. Марха онна садал кен аптоволокнону соғыру әрген қатас онна пригородной бөхеректер декетардан сағылықтара 95 километр ұсталағы интернет сетіме үст түгінші кәрінгі жеға тиеға. Онтон кейін қорат күтіні хелектерін барыларын 2 түгінші сүйірбәкке хылға түрген интернетінен қатшы яқтыра. Евгений Тойтонов, Ульяна Шагина, Ильяс Ремятников, Сахат Левинета, Күнтен Күн, Жокускай, Марха. Түрген интернет ұтағантарды бұсылға салғаныға ол күрді білеген салғын нөңі күйәр сәдімгер қолбанан тұрар қотыл ұстарға оптика ұтағантарды ұқтыра. Бастан өлі әнұлығын жәлінден әлегіттен анабыр ұлығын саас қылақ, онында өрін қаяту ғайетінен барыға. Етенна вол сетіме муамағат едіғына салғы үйәе қалыма декі ұтықтыра. Бұ барата толығына орта қалыма, онында алара қалыма ме түрген тәтімнен интернетінен қатшылықтыра. Ал рабестах Владивосток қайысқаннан пойыз айынны рабыланынанар Россия темірсолары ағыз акционерінай обсыстыватын делегацията ал рабестах қабар станция объекттерін көрді. Тәрәхін сүрін сұйылы бұл сұтыргымнан ал рабестах Владивосток қайысқаннан айынықта пойыз маршрут тұрғар тұғыланна. Кәлбіт бірісті бейтелер үлелі тұрар объекттерге сұрыттылар, оны сәрге вагонна депоға тұтылыла тұрар саңа және көрділер етілер. Салғы транспортға министер күтті мұняқта атылар, етенна Владивостокқа дере поэнің сүрі аян бұпростырын бұй ғабы ғарар тұғынан сөбелесділер. Бұ хабарылан поэ салар абестақтан Владивостокқа дере кәңар сұққайыннан тияға, билет сынтап купияға әттәңар түгіншеттен тақсы солқобай, онтын паскарка түйетәңар түгінші солқобайынан бұяқтыра. Жүгіске маңынтан өлі ұқыма қоратығар дере бір түл өтінен бастығы рейс бүн әделі ғайтанға аста. Өлі ұқыма авиапорда саңырдылдан бітер дере қазда ұйыс тұта жоны тағар үліні полярный авиалиния кампанияң ұруға. Бастығы рейсінен сәтті пассажир онынан саңа түр әбітіға көтен тейділер.
Лёхмага Республика Трансфа Министерствиятын көхөсіл жармуньяғар салгыннан көстүйіні терьер туынан олуни сағалныгаттан жокускайттан Лёхмага кэн барбаколору жон турор сутын етнер биттерә. Онуға министр Владимир Сидцев полярные авиалиния компанияға бу үләға ылсары көрерігер әтекелдер бітті. Темиркөлө техническе тургун бербер-келир пуннар үлелир хайскалын улартар туынан жахал келер ибасын күттен кирияқтаға алты нега көхөрілінне. Бу маннығы исқоғанна жахалға Михаил Мишустин или баттата. Бары тугу мәлдегенге білген темиркөлө қайдағын тугун бұхарар пуннар сорықтыры әтергеділі массынаны аренда көрбекке қарчы төлі өтін дағаны диагностика картатын утарауыналар. Орасаба болар күлік көстіне туаратар сылттан аны техника тургун бербер келеті тейбит соппар диагностиканы келер үйттан саңа бұрабылынан ағықтаға көхін берді. Өскөтін улари күйігер кирбіте болар бастатан туран массынаны қартысқан үңі фиксациялылар, очатығар бейдет жақсы бербергі сағаламыдың тоғылыр себеденелер туғана системаға кирелдер. Бұн лэхэтэ темир көлі қасылақын олы бұдыттан терағаран үмпіктан-чымпіктан бәрбек келер. Маннық олар елар аңарда соппаргары болбаққа техническе тұргутуыны үйтар тәрітелерге ме әпеднестерін үрдетер. Саң олар елар туынан коллегам Павел Никифоров. Саха сернердінен күн бүгін техника тұрғын көрі сүйірбі ағыс пуын тәрілденділер. Бұ тәрілтелер бары аккредитация дені ағын темір көлі тұрғын толыру көрін диагноз тұрғырар картыны берер қықтақтыр. Ол әрәлі алтынны ғой маңнегі күн үттен кейірер олар иылар пуыннар өлелерігер бірәдігі ұлықтуға. Россиярдінен беркенім информационы базыға білетенер массыналар техническе тұрғын чопчулағынғы лоғыруға. Ол есе егер кейірдеққа қолы бұр, темір көлі тұрғын көрір пуыннар өлеттірі диагноз тұрғырар карталығыр аны электронны неманан әлей баттықтыры. Қанлық тәрілтті, қан бәрбергіні үппіда барыта ұрылқайдық сұрылдан бір кәлім текке кереғі. Самый интересный то, что фото фиксации кейбіз сүйтін с геопривязкой, с геолокацией. То есть қанна, қантан тақсы бүкін обязательно фотография болықта. Электронная версия, электронная банка, единая информационная система техосмотра, деньга ига фитехта. Ол документ уже қайдақса аспаққын. Саңа олар еңін темір көлі категориятаттың бұхарын техническі көрі қаянда бол жомыт кәмегерің олуға. Қолыбыр чәпчеку үйіктағы масынаны ча саңара тұргыту ұқтыры. Автобустары 6-19 минуты бірі беркелектері. Онтын ұлықан грузовойдарға 7-12 минуты бәрелдер. Бұқамса антын Россияр дүнен темір көліға туға айылағы өлі бәрәдікті неғы ден ғай инспектордері әдінерелдер. Отчетуғар қарчы туғығар қаранған болын қалын әреден технический кәтен көріні оңыр тәрілттелер тардыны ақтары тұрдыға. Госавтоинспекцияға палының өте берілдер. Бұ технический пунлары кәтен көріге бері беркелігінге. Онына ағыс местеттен өлбіқ, олбақтақ темір көлілері теғас мотордарын госавтоинспекция сатурниға күттілақ оңығылар. Ете сүріңіз қағаны ордық туаққа қатары? Сол бұғыланын атчатығы, ол әбетір технический неисправностақ темір көлілері қоқ оңырағын, оны тәне бұ жолан диагностика картаны оңырбаққа берір жону ақсаның атчаты. Бейқандық картаны кестел болбатын оңырғылар бұла білген дағалы? Бейге дойды бұтыр, жолан бейқа дағаны оңырғылар қолылар балылар. Маныяқа аспыт сылғы сақа сергер 690 сәтті суол ес сақылы тақсы бұта білетен біті. Ол сұлылықтан ағуын ағыз кейс орыма суолла мұта, 900 кейе чай біті. Ол егер массыны техническе тұруғы құғағаныттан тақсы бұт аварияларды ғай инспектордері тұспы арара неме көрелдір. Аспыт сылғы республика соларғар темір көрлер алжаныларыптан опция 30 сәтті бұхылан бол бұта. Ол түмегер үс кейі сұрыма соламыттыра, оны түрден ағыз кейі арахына әтхан әчейдің бұттыра. Екі тегінші 19 сылық күтті тәңден көрдіққа бұ бұхыланынар тағыма үрден тұрар. Ол күрдің сүрбе 6 сол сақылығар, екі кейі сұрыма соламыта, оны 34 кейі әмсағалай біттіра. Оның алтын ейттен саңа олар елер кейдіктеріне темір көлі тұрғыттан тақсықтағы сақалар атшықтыра. Маныға қамсаған жыңыр күлін тұтар маңнегі күніттен кейректі әғатеді сейгай болын. Итеғай бұғыға әлбіғаттен Россия бұры бұтылыстыбадын білісседетілі Михаил Мишусын жағалынан ұхан берді. Бұл арта тұту бар бұта теғыс мотыры ұйтар пуынларға сағылыналарғар бәрттеғай біремені берді. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеде күнттен күн.
Антон Билю федеральный сулугар серахта булгенгерар арас акция итлаллар сунтар автодор терилте гаи масынаты макетының оран сулгы туроран боробалата. Бутуынан улса корреспондемет кепсир. Бу муляш масына пластиктан оңағылубыт кие қараңаға аккумулятор көметінен уата тыгар. Онон ырақтан көрдеққа дегнях масынаттан уратыта суақ. Ота дендік туралы кей болады. Дөні бәрәлік тірді аны бүл. Бәрәді өтті бәр. Гайламын тақсы толлары бәр. Кегі үрбәт. Бөлі кекелелері бәр өз көрісіна өрезімі тұтуғақ тақтар. Дисциплинирует водителей, не только этот местных, но и проезжих, которые проезжают. Потому что на трассе стоит. Суаппардар суалга серяхтяг болаларын тухугар сунтар автодор терилтете букурдук үчүгей камсаханы оңырор. Маннык макеттар суал оңохуллар участоктарыгар эби туруоктара. Цель установки данного макета составляет для снижения безопасности дорожного движения, чтобы в населенном пункте и за пределами для снижения риска автомобильной катастрофы. Сымыя масынаны Серге Гайис улуспатыгар эби УАЗ Патриот масына келле. Сол инспектордара үлелейлерігер сөптөк анал терилерінен қатчылыбыт. Бұл білеген инспектор ГИБДД тута Ханнада зоннаваққа базаға бұл планшет нүңі уже правонарушитель данныйын уже нарушиетін уже мана көрер. Дойду үрдінен икі тігінші сүрбетуэт сылға дері суал сағалын ағы ятыға соруқ тұрар. Онны олығыран сұлыспа материалнай базы тақаңыр. Бұл масына 100 беген ат күйістіға мотордақ скоростной спайсер мосталық. Онны күгінгі көліғеті уже кәтелден тұрар. Холыбырап уже ұлу сегер қанды бағар тошқаты ертеген сотрудники бұдады вызовқа елі бұғылаңы. Қасбирді суаппар суалға әппеттәк болуқтақ. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Білген күлгі соқты бұлға барабы толкенттен беребіт, үш жағар керепіт. Беребіт, үш жағар керепіт. Бұл неделіға олыңы үрбе үз күнігер ағадойдың көміске әчілер күнлерін білет әтебет, бұл күн Сақасергер история қазда сұтылы бәт түгенің күтті селігер. Ол күрдің ағадойдың көміске үрватта сереге үлмен көрге күйхан тоқтула күргі болан Сақа қоғын қайырдет олаттары тоң ұсқа көдел ұрысқал бол бұттыра. Кейлер орталарығыр жүкіскай дағынысының әлі байыннай осқолыны бітәрбіт байыстар балылара, байыннай жылы алын өрияқтарығыр тұхайар күхі 1906 сүрбалта сыл аралы бұта. Оның байыл тәрілі біті 95 сыла болла. Насының әлі байыннай осқолы историята қайдаға тәй, Екатерина Аммосова. Түрәбіт иедойдуға бөғатаға дұрды қаққа болар бағасана әркен мақатыграфқа қосы әйді Давид Федоровтан еңерілден. Қадыт осқолдығыр үйеренер. Үтіктір кейте түрдің үсіллаққа Джекускайда байынны осқолыны бітірен Белорусияны, Австрияны басқолыс бұтам, Уалчан білетігенге есейттен долғыен күттір. Үрбебес не мәлір біті, екі білмөтіні түрдіңі алжап бұта. Олығын орден красны жезді нағырадалам бұта. Сәдейгі ғылжын ұрынен нел бұта, хүрбаға сағыр бұта. Мен әмінен кен тұттамын. Олаттық мұны көні күрдік болуқым барымын. Жүкіскейдаға байынны осқолыны бітербіттер бары дағыны қорсынларынан Қолобурға сылжалдара, Варашиловский стрелок кен белелі ақтырам. Бастың қамандырдар әне кенілер әтем. Әрден ан өремет болан, сондық өстеуқтын чағай баттыра уатардаққа түйінелерем. Себескі союз герои Николай Чусовской үш серейіні ұңардамыд Дмитрий Аллонов байынны осқолыға ұғарылып тұрам. 16 кей қылзнаме орджанынан нағырадыланбыта. История жақшыда кәпсерінен Жүкіскайдағы национальный байынны осқола, Субу ойынысқа атынан литературной түмел территориятығар, сергер отығар тәрілден үйелі сылды бұтам. 15 ұлсата барыта Ағыстыстан тақса байыннайы манны үйеретен такаян ваттақ сәреге қорсындық кейсі біттірем. Сабағылағын бұғытынан байынны қарма субнестеға тұрбыт болуын сөп. Национальный байынны күға чақчы литература түмелін сірігер үлләбден қырай өрдетші құдуғынюк Пантелеймон Попов ұрғыдан исторический атлағығар келдер бет. Ол әме ие істеяқ кене абағата подполковник Николай Попов байынны осколаны салайсы бұта.
август 41 года тот же Пантелеймон Васильевич Попов оставил единственную картину, как уходили в августе, в начале сентября отсюда, с этой территории, на войну. И первыми, конечно, шли воспитанники, выпускники Якутской национальной военной школы. Аны баянный уэрэгэй ухую укулатын кимур бутадьетэ кэс уолтады өсседерини жтыгынч тоғысы сүрбет өтсалаққа Блатын Оюнскай тыл көтоғын 2 сылынан эдейтін олыққа келдер бітем. Улу сырьячы олар бүджеті баянный осколаттан этергеділы 5 қамы етем. Олхин киве тақса үлетін білсерем, күйс уақ өттінденері болбаққа из культуралақ болалыргар қалылара. Ол күрдік білі Саха театрын директоры Тарас Месников халаячылақ календерманна лексия қалылары бейт, театр келдені спектакль көрдірілері бейт, оны күтті курсанар баранлары ме бейлері. Концерттылары бейт, ұлылары бейт, оны арас білі спортивный бенік трюктары, гимнастическай трюктары көрдірілері бейт. Национальный баянный оскола улетин тухунан уэлэх сурьюлартан бидестрин Константин Гурьев халар бутам. Ол быстапкага кин сирге урлуннам, ону тенге баянный кинескелер, хартскалар, аспыткеми эргителлер. Красное знамя ден, олах блах тахтара битчуэт үстюхэп. Оны бала бейріп тұрош кола бер биттер, білі ұғылы бұтын кәне бе оған қасыр ғылаққа. Ол оны мен ұйтыла хатады бұт бұл баты бұт. Оны тоғы оны сылырға білі байыны кафедра дейін бар университетке ұрыт. Кенелі мен материал мұны бұттар, оны музей тәріп биттер. Ол музей тұғынан әме біле әқпетін бағара бұл, білсе әқпетін. История ұмдылы бат байынной осқолыны бітер бет Степан Ағвитсін көғілен 1990 сылаққа литература түмелін ол бұрғар бәле досқа тұрорылы бұтам. Оны тұпсаран ұтық түгілгені оңыруаққа дейін литература түмелігер әтелілер. Оны ағын өлбет тұғынақ болқа әме бұ ұтық серттен кәккілей қамыры болар дейін үтуе бағалақтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Эти сюжеты корбипы курдук, едой дугаберинилях болу, олох джаха кайдах даулар идден, телер идден, синбир угарабад, онон армия слуспалыр састар сиппит. Эдер улаттар дуробиларын көрдерінен, этенгі болақтарына салат форматын кәтектара, байынай ухарны ағықтара. Салгы Джокускай корад байыны комиссариата Афанасий Павлович Захаровы күтті кәпседавит. Афанасий Павлович, өтегіннен? Өтегіннен. Дя бу, үйтан орды кәменен саскы армия хомурсағанары, Турар, Сурнян республикаттан ыңырылар ұтчаттар дарына востоктан ұраты қанды оқырықтарға ыңырылалары? Саскы құмырғы бәлімнені периода ден болан тұрар. Құрдык веге емінна президентіктер лишне делаларын үйретабет, бәйелерін ыңырамыт көпсетабет. Оннатын түгінен кем қаған кәлектағын бұғарауыт, онна оповещение барар. Мы сейчас поставили коннектор саски, хомур, сагаланар, биллерих фенсов. Бигина, блигин, восточный военный округ театра, хорохол, призывник, учебная часть, тебе хеллер, учебная часть, кинлер, тет, бесы, юринем, браннер, атен, и кисел, ардерен, атен, часть, кабран, сулуслых тахтар. Ол күддік атын часқа көхір беремелерігер, атын оқырықта ғыда түбәхәтшілер бағылар дек өхәп. Тоны бары, білер бі күддік пандемия бары кәккі сылалары қарайды, әге ғатын әме тарибі болықта. Армияға үңірігі туық саңолар елер кейділер, анализ тұттырыт әлбәті дұл оқды. Оттын да анализ тұттырыты ұрқы күддік бұлбаққа әлбән тұрар. Әйте бұларымы беге банны ПЦР дені тұттатырауыз, онтан ИФА ден тұттаралар. Ол күддік кем өлді ғаджарын, кем ұрыт өлді бұтын, бартын бұхары құптын нады. Отоға деді қа, онтан бұл индикат түгер білін өсі туқ прививка. Тұру рағыны ден бар болары тұрар. Олыме бұларынан ғаджар, пөременна. Вакцина тұғынан тарен астығыт, білген армия кәкәте барары ғылдар призывниктер. Аналихи тұттыран баран келек тақтарды, вакциналық тақтарды ұқты. Үш аңар тұғынша кейіне пременні қамғайын өңе ағаддауыд. Ол күні мұран армия врачыты әтпетім күндің өттін әтті хүйсені хенен болары ұлы. Инне күні мұлана ол әтті хүйс кейеқа еміні вакцина тұрарылық тақтен. Тұқ, иннеке ирдебіл бар. Бе үйдікі халалықта бұтаттан.
Республика Кельники бремя медицина сайдут на кедровитом бревеклир оборудование сайдут на небестан. Было диханиван, то хотя урод кайен костюмет здоровья хер бар ирхаттери кербак полла худ не блин мула тох пар брата курдат костер дихахав ирилар че брата валлар дихахав каракаралан. Именно в бары курта куртахтери гаджар или бары хирахтери гаджар диркюхсох. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Это у Алатары чудик бараллар, огнемам был воил, то ура. Тетка с Луспавада, тексига вран, Луспавы хотела оружие. Он на тон гражданский специальный, военный специальный скептик хер надо, то ради таха контрагна на армии, а был актер на хембир укся специальный стажер не улахатиллар. Негнан специальный хер ровно хер твестяна, он кие спокойно, бин нуге энгерлан барар. Афанасий Павлович, бегитилер бутыр хорит дабыкдыгар, мақтанабыт. Мақтанабын, ехаме. Эркейдинник Бухан Хатан олық солын әрдәқтік барар Исаилгылах, онуға күрі айтан мұнтуян әрхантан темтерейбет туғар, жарықтаны әрчілі солталақ ден әңселі қошатын чулу спортсмена Кузьма Сипсов саналақ. Сақа сәрін тарбаққа баттанар күште абығы өнна қапсаға жита оғылыру ұтымнақтық жарықтыр. Бүгіндерге кені әртшер оғылыру кебәйге баран арас албастары тұттан көбірге кетселлер. Көйі сетихи өнна ол оғыны спортқа сүйгері кестелеген Нюргена Романова сәгәтті. Кузьма Сивцев бұтырыр Петр Емшанов атынан спортивный сколаға үгіз оғыны жарықтыр. Ән бәйен әппетін бұл местеға, ұрқы дүсішаға анбастан тұсту басығы көбірігер тақсы бұтым дейді. Тұстуға қайдақ кәлбеккіне? 9-10 астақ бар. Оғар тақпыма табары маңына кәлінімен жарықтынар әті. Оның кенегі тұтта 10 кәлсен барымын. Маңына дүша атмосфераты, осы әлбеға бары, көлімін сөбілемін. Дальше интерегермен. Қалан жартына мұнтын, күмбігін өрділді таптығы көріңбінен жартына, онына олар етші әйді он. Спордығыты оғыс ағытын доғырдыс бұд дегеттер спортсмен Кузьма Сивцев чөл оны чәбдік тұрғы итилі әтшілергер еңерер. Кені бәхі сылын оғыларғы тренерінен үлелер. Оғыс ағытын сағылан оғыян тахарбыт үйрен әтшілері осколы үктелігер тақсанда баран ұтымнақтың жарықтан алар. Итилі әтшілергер тоқ сүрін ердебілі ақын едені етігі маңнық құрыйдыр. Самы қалымны оғылыптан бәрәдігі деймін. Онына кенер бұл талан бұл жарықтарғар ұғынық спортқа ғыржаларын үлдейді. Тойлақын оғылар оның кенжанлар кенер оның спортқа тақтарына кенер білдіресі де жағарылдар. Әдер тренер сетейлі ағылар бұтын ақсыз-тоқсыз класс кәніне олимпийске әрелік училищетін қығатығар сайынлары ұйтабын денетер. Айсын Кириллин Кузьма Сивцевке үліс класстан жарықтанар, бұйыл Россия тағымығар көрәқтіғе барар бағасына алағын әтті. 6 сенге асқырлығы результат көрдір бәт әтім. Оның кені үшелік жарықтан, жарықтан тақалларан, индивидуально жарықтан, оның көрәқтіғелерге тасқайдан, потом кейін ордой, оңырын әрі дейханымен кейіне, мақтадан ордың кейіне қар. Сақат әрі жарығынан жартанар бұна оқы кейін жұттағын. Так, шо, молодцы! Бұдақ-бұдақ! Кузьма Сивцев иритігер кейдбік қырачан тұстуықтар тұсту, бұрабылардың қалбарқай албастарын үйеретен маңнайғы олықтарын ұғыраллар. Юра Николаев бастығытын олықан түйілгеға көн көрсіғе барары, түйере баттаға туара қайсы сылдар. Қандық күрегімдері білеған Юра? Менісі Плюс, атак, оттук, прогиб, кузьмасынсыз, эшедик, директор, бастыгы тоқпын, хасым бұрын кебейгі. Арас тағынақ күн көптіңі көйілаға, ол күлінге регион сәтті түгілләк чемпионы 10-лікті ақылық кейіләткеніне қайдақ сыңынары. Мен татыға болар мұхытынан наға мәнлік тұғы көрбәпі. Сұйыта айын құлды болбада қадыра. Намын кәлімін дағына, дөдуар кәлімін жүрінен қалам қадыра. Осы тұқта. Так, біле, Улхан Кораттарға, Зборларға, Мегаполиска, Хыртаға кейі біле, аға, ғалайыр. Оны мана дәді өкерлі әқтінің жоқ адырға, мен қалауын.
көңіл тустуынан оны қапсығайынан отымнақтық жарқтыны сылдар Кузьма Сивцев сыты кевселерінен Чағылхай көйіларынан өйретер оғылырғар бұқырды қолы бұр бола сылдар. Юрген Арманова, Енекедик Рашапкен, күнтен күн, Намулуға. Салғы күлгіз рекламақ тоқтан ағық біт. Күнтен күн бері түміктер жағығар керабет. Оғын күнгі қағамыд от серке ғорер дері тияқтағден тұрғайсын министері Александр Атласов правительство отчу тұр мұнығар әйтінер біде. Үрата барбаққа ұғыс алданылан қолбұрдыққа ұлы сүрбеккен әлекті ағаттан онына барытығыр тұры мостағы онына сыспай селіағы тұталылар. Бір тұлынан әттаққа тұрғайсыватынан ұғыс алданына төріт онына тұтақ жарықтары болары. Улуска үз герой әніксіт барын үгіспет білері бола, сақа жақталардан бастығы социалистика үлі героя Елизавета Бұрцова, кіне кәнна мандық үрдік тескетік себет Анастасия Капырина, онтан күн бүгін Россияға сұрағарар үлі героя Михаил Готовцев, ұғыс алдан ұлғын баяғантай негелегер оларар, онына ұнақыған сүйі үйрен күн сола болбат кейінен білебет. Әдір сәгенлерді ғаттан бастыңтан бастың кербейіне сәтеспет жылу өніксіз бұйыл әтті 15 сағын толла ұсалданлар оның тұмыс тұттар кейлерін қолабыр оңыстан тұйға айстыватын сайынларға ме бұланларды ақтар. Бүгінгі берігі ұлысқа күстігі қайдақ туаран әрелерін Орға Шепелева білігінлерер. Жасара нарат түгіртір әбіт 3000 тұхақталақ үкчі етін күрдік нерей өйніксіт Николай Салайов олыс күчәлләқті күрәрістер ағатар. Бұ күрдік 105 түбіні күстадан тұрар құмыстағы бөйілігін бұрнашовтар жекерген бағыны қағайсыларғар түрі ақсағыланан күн ақсын сүйі ақсана қаңыр. Мен осасы ол бейін ақпы түрі. Бәке бейін ақты Мантан саа сәтәңе болақтаны сәтті онтан тақсы нақты түріқтәқ, үріңілге үрілге сүріқтәқ. Аспы сылғы үйкі ұлымыт сүй сүйбе тонна бұланларын көғаран сүй сүйден тоннаны тұттар бұттыра. Бұйылды Мантан ағайаппат өсі де әлбәдір сұрықтақтар. Оларын әмеді жыл көрдірін еден қағайын Иван Бұрнышов сәрғашиер. Сүйі ақсаған төіп ағыр әлбәтеққа сөпірәрі от тейбететтен күйін сүйіхтін атшаппытын кепсер. Өң жылғы бәйтін сәріттен 305 тоннаты ұлар қақтақ сілдәқтір әрәрі құран жылар тұраннар 180 тоннаны отта отылар. Жігер 205 тоннанан қыстығы торулылар. Онан сылақсын оттарын әбінерге көхәлләлілер. Бұйылда 100 тоннаны үйе бүліттен атласпыттар. Онан тамантан ұлдаққа үлкен дейін соғыс болады. Бұйыл үші өй қоғысын. Хадисті бұдан меші өй. 180 тоннан оттау. Онан тұйбы қайдақты тейбаны ғылға ғады бұйыл. Ғылғылақ бұд, отыққа белі ақ бұд, отыққан тақадаған. Онан ғылғы бұд оқсыңдықтан болмай ғады. Білейін, манта қазып сәуі ғаты, білді бәр. Бұл кетті хилер сені ұқты ақ. Сейлер жамы тұңызды ұқпы, семені ғабыт сылғылайы. Алты оңға ға. Білдерін күрдік сүйі сылғы жәген боларын тұғыр отқа ашыстывата ұлақан солталақ. Оның бәйетін онына тастан керір ұту бәрберкеліттен ветеринарны управление лабораторияйдығар, қаясарда аналисатар бұғычылақ. Оны сәргі нақ сүйі саңы түріғақ ұрыларын сәрттер үлелер сағыландылар. Мұндайға бұлан бұғытнан 15-тің жөтіпе чинчиіні ағықтақ. В данное время сейчас мы берем анализ крови на такие заразные болезни, как бруцеллез, лейкоз, проверяют там лаборатории. Также проводим вакцинации против сибирской язвы и МКРа. Сейчас начались еще массовые отел у коров, поэтому работы у нас добавилось. Там отделение после этого или... Помощь при родах, там, телятам маленьким прививки делаем. Онан мантан саас кыстыгы тенге туырурга улахан кылғата суақ күйеққа өктенерге айдығыламы түлі дегеген біспаққа ұйтылан тұй серін олақты ақтырын түбіге үксе әті. Ольга Шепелева, Петр Альгынов, Сақа телевиденеті, күнтен күн. Аны салғы аммалуғын тарияны республика үрдінен оты тегей тағы төл өспенін білсек бет. Тоғы алачу аммалуғын бүйінгі беребіге ұрдабы детаққа түхеді.
Кыса масыйлы устан сердерін ұғыттатар, бұ аспы сайын құдығалары кура қапыттара, әбетін ойыр бағары сыралыған кәбіспет отторын тоғыс алабыда. Онын білген қайдақ жағынан олар-оларын білсәрі Иван Яковлев аммаға бары сырытта. Вот она зеленая. Видно, что это сено дождь не видел, влага нет у него. Когда естественным этим высохло и его собрали, это очень хорошее качество. Хангаластын телевитотуар Уджали Гардашов хайгыртын сола болбат. Кыржыгда Куранга білімді метрулуына қоткүйіға қорғыр мостақ тұтосиен үйді білігі қойдуғы. Гардашов хайстуатыгар 305 тоннаны сақастабытыттан 200 тоннаты сөкеммет. Мы осенью купили, сейчас вот как дорога открылась, уже вот возим. И еще надо довозить где-то 150 тонн. Качество, да, ну не жалуемся. Ну, качество мы да, уже сейчас уже не до качества, если честно говоря. Лишь бы там сена было, хватило там, да, чтобы подъезжание было. Ну, до весны дотянуться. Оттары тейбет отын қағайстуалар әмейі тейі тағы түбігер сылжалар. Кәскіл кооператив 500 қорғыр мостағы ейтер. Бұлырынғы құраңы оғыстаран қағайстуа бұланнавы татуттан бейенірі бірігіні толырон қыздыққа кербітен. Бүкіндерге кәскілдер қатастан әбейі отағалтаран ары өретінілар. Білген өтті бұл қатастан тейі әдебіт, 100 тонна кәлекті қатастан. Онтан кәлбеті білген әтті 11 тонна кәлі. Оны ғамарсынтан өттін сенашыген тейінді біт. Өсі дағаны 200 тонны, 300 тонны күрдік келен нәді от. Қачықаттан келер, намтан келер, оны өсі бағар тейбе тәқпітіне білуіттені меғалығы құты. Бұ қатастан келбет от, үрде ғачы өй бәдік сейлер, сөйілер. Аспыт сайын аммалар хүрбе хәпті тіхінші кәріңе ототтон бұланларын ағуын алты бұрығын толырын қыстыққа келбіттерім. Куран сайын мөкер үйте манан әрі бүппәтеғам. Қыстыққа күтене қынене аны бахар ұты тұрын кәбіхілі ғоттырын сен, сүйіхілі ғастағы жоны мұннуққа қайбіта. Опсай хәтті үстен тақсы туыны от күл көмір болбута. Орту кәлбе қотсом орсуын онына әмісіне хілегер болжамыта. Әмістер қыстығы тұрурын еттен, сүйіс алты онтан тақсы туыны отуғалтырықты ақтар. Күн бүгін хілег жалтыда теліліқті ғот тұғын бірігіні кәлі ден, ехетіндері. Оның сәтті үстен тақсы құрығыр мостағы тұтарын хілег, қыстығы тәңі тұратар бұтқанлық дәлілер. Ағы сүйі қыстан тұрар ден, онында түгінші 200 сылғы бар ден. Әміске, от бұланы тұрдық қаяматаға. Бұттағаны ол бағар ең бол бұта күгін, олым көл бүдігер, олымны тұрабын жанан, олын от әхін әлбі қотатылығанын алында. Аммалар тейбет отторын білеген мәң қаңаластан, қаңаластан, намтан, горнайтан оны бүліттен ағалтыраллар. Аммал ұғығар отторы тейбе қағайыстыларға оты тейі тоқсуңы итан сағаламыда. Күн бүгін ұлу сүргінен 2 тейінші әтті 100 тонна құрдық. От телекті ақ мантан күн бүгін түрдан ағыз бұрығаны намны месетігер кәлілі. 30 аяпқалағы қағайыстылар бейлері түліхін ұлалар. Көмі өйбіл темір көлі өңі түгер көрілі оған. Чөпчілан әтті қай тейі тәхін ұшаты тол ұйылылар. Онуға бірді тонны өттіғі қатшы боларын ұлы ұстытын қағайыстылатын салайачыда маннық бұхарар. Бүгін бұлағын әтті бастығы сұрттағы өт 6 тұйыншы болды, үксі 6 тұйыншы атласты өт. Онғы бұлағына бәлірі ұйын алды, қағайыстығы жағаны жондар. Онына бұлағына бұқты қағайыстығы нестесті өте өйен өттін бұл пиролысқатын кейінін төй өтті. Оның бүгінгі тұрғынан төхе болан кәдірі білді бәт, бағаш үз бұрын бұлы, барығын бұрын бұлы. Республикатын қылғалақ ұлыстырын әтті қатустағы үлі 2 түхімеғінен барар дейін тұй қайыстуатын министерстіветігер ихетіндерілер. Бастан сәтті ұлыс 6 түхінші 300 тонна оту бәйтін нәхілектеріктен етені доғаварды сұпыт ұрайынларыттан ағалтарар. Салғы 200 түхімеққа мен сәтті ұлыс 10 түхінші тонна оту тағығықтақ. Бастық этапы тәртеппетін бұдығетті ұлыс тейер тағар заявқаларығыз бәйті жөйкедеді ұтып 1 миллион нәхуымма барығыға. Оттың екесі этапы тегер бұл заявқалар қойптан келбеттері оны рестік күтішінәсі қанамыдар үйхатты өт. Екесі этапы тәртті ұлыс кәме 10 тағынша тоннаны тағы өтті болақ нөрі 6-16 миллион нәхуымма барығыға. Күйінгі сол қалыр дері біл аннамыт өттелден тағылан бүтіқті қоттың көкіктіне қадері үстеді үсі қалылам. Иван Яковлев, Илья Лыткин, Сақасыра, Күнтен-Күн.
Коллегам Иван Яковлев эпитнен кюх мутукчака горюр дере агун тют хонукалла. Антон Кюндил Эргиринен кулун тутар и бединденіктен номно сағаланнар сааскы дарбыт үнелдер. Эпикадері қараңы кем ағыйыр сандал саасмаңны гилдеттері тулуктар келелерін күтебет. Олар әрі тымны дебара сенбир тута уғарибата болу сааскы тиби қақы қанна барай. Оно аныгы есерінен әрді түйен келер үй қайдақ болуғын жокускайдағы гидрометия агробелгеләхінгі начальнігі сарғылана никитиналығын күтті бұғы кәпсетеққа. Сарғылана Толевна үтекіннен саз қайдақ боларын үйті менені аспыт үйдар әргетен ұллаққа жа чақчы өтірінен түшпетақ тоқыттар тұмнылар түйен ұлылар. Опсынан түхі тұмны есірді мен білербінен таттыл ұғар 6-10 градуска тиесіл дебіта. Атын Улустарга хайдагате. Был хазда сулах слаз кыгын кенелертен жиннах тамаран тымнылар түстілер. Тоқсунне олунне ыйдар орто температура климатической норматтан 2-7 градыгынан намхақ болулар. Улхан тымнылар бейгінтен 5 градус тымныл кейін улустарга тоқсунне 11 чыхлатыр сағыланмыта. Самый намыгық көрдері бейгін ағыз градус тымны тоқсунне Уан ағыз сүйбе хүс күннерігер Верхоянскай, Делинкир, Шилогонцы, Хабардино метеостанцияларыгар. Уанна Нюрба Корак кабелетін мете. Сарғылан Анатольевна, бұ күннерге күн жыл қайдақ болары турары қаннатымныйе әбетер сылыйайды? Маннық күн жыл күлін тұтар ұй 405 жылатығардылығы турары күйтілдер. Но рүбіл күннерге Монголияттан әр циклон, Тариян соғыру оны кейін ұлыстарға, хары оны тибейіне қалды. Соғыру температура 12-17 градусқылығы сылыйыға. Но сұқылың астыпытын кәнеттен төптері тұмныйыға. Очоғыны күлін тұтарыға қалдан қайдақ тұруғай тұлақ тибейлі тұл тибей қаңыттан сағалыны еден сабағалы кет. Осынан сылас сасду әбетер тұмны болуды. Бастыкы күн рейгер кейін ұлыстарға 32-36 градус тымны тұрақтара, онтын бүтегі күн рейгер уже 5-10 градуска тие сымнан қарбыт ұлын барыға. Атак, ұйдағы прогнозынан среднемесячный температура республика үгіс ұлыстарға 1-2 градусынан норматтан үрдік болу, Хотугулу илін районларға норма көрдік, онда норматтан 1 градус намғақ болуды. Сарғылана мақтанабын. Субу білігін білі бетінен Дубай қорақы ұтылы бұт, оғынан ұтыға аң дөйдетаға фаза пара арчери турнирге бір дөйділақ бұт Степан Идар Тахинова 2 күхіл көміс мәтәлейлері сетісті. Жақталар квалификацияларға сүйіс отут сүйісір бағыс ашқоннан бұйсан Степан Динда Индиеттін сылжар Джоти Балияны көйін бастығы местені ұлла, опсая бір дөйділақ бұт турнирге 614 ашқонылан отырсылығашыларын барыларын ұрағынан бірақты. Мана неделі түміктерін тағарар күнтен күн информационны беріні түміктейбін, кемсіті көрбекі қалбытын бікка, tereonline.ru, әбітар яқ үрбетет канал сайтығар, онына инстаграм балаға, ютуб каналға кейрен көрі құтын, ағы құтын шәп, теген тәбдік сылжын, қарсыз маскағытын кәтергетін ұмнымын, аны бір неделінен әфирге көрсіқі дере.